Nrau koj tag nrho dim plaws txoj me kev lwj siab kuj yog tuaj ntawm ib tug viv ncaus, koj kuj sau tuaj hais tias kom kuv pab muab koj lub neej uas tu tu siab ntawm no piav rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nrog koj mloog ua ke thiab. Zaj ntawm no koj kuj sau tuaj hais tias nyob rau hauv kuv niam thiab kuv txiv peb lub cuab yim neeg ces kuv kuj yog ib tug me ntxhais hlob nyob rau hauv. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv peb los kuj yog ib tsev neeg uas txom txom nyem kawg nkaus. Nyob rau lub sij hawm ntawd los kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj yug tau peb cov nus muag kuj coob tshaj plaws li. Yug tau peb coob coob kawg nkaus li ces kuv yog tus me ntxhais hlob ces kuv kuj yeej yog khwv tshaj plaws. Thiab yus nyob rau npab npab noj thiab nyob rau toj siab xwb ces yeej tsis muaj ib tug Hmoob uas kom yog hom uas laus taws thiab cov uas kom luag tej paub tab ntawd tuaj tham yus li. Nyob rau lub sij hawm no los kuv yeej nyuam qhuav loj nyuam qhuav tias me nyuam hluas nkauj xwb, ces yeej muaj hluas nraug tuaj tham kuv thiab tab sis tsuas yog hais tias muaj tib co me nyuam yaus uas hnub nyoog ib yam li yus no tuaj tham yus xwb. Ib hmo no mas kuj yeej yog tuaj txog ob pab thiab peb pab yog tuaj tham yus xwb, tab sis nyob rau lub sij hawm no ces kuj yog tseem muaj cov me nyuam hluas nraug uas nrog yus ib phav ntawd tuaj tham yus thiab xwb. Tab sis yus lam yog ib tug hluas nkauj nyob rau hauv yus lub tsev neeg hauv, los ua li hais os txom txom nyem thiab nyob rau toj siab xwb ces yus yeej tsis tau hnav ib daig kom tshiab thiab tsis tau hnav ib daig kom zoo li. Yus yeej hnav phem phem thiab hnav khaub khaub hlab thiab tsuas yog hais tias noj mov tag ces ntim mov rau hauv kawm es mus tom liaj tom teb li ntawd xwb. Thaum uas kuv yog me nyuam hluas nkauj no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd ho muab tau ib lub niag xov tooj, lub xov tooj no mas kuv txiv yeej siv ntev los lawm. Lub niag xov tooj uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab rau kuv no no ces kuj yog lub niag xov tooj Nokia, yog hom xov tooj uas xub xub tawm ntawd lawm na. Yog hom xov tooj uas nws siv tau ib tug npawb xwb ces nws yeej mloog tsis tau nkauj thiab yeej thaij tsis tau duab siv tsis tau internet tej ntawd li. Ces tsuas yog hais tias dhov tau ib tug npawb xov tooj xwb ces yus xav hu rau leej twg los yus hu thiab leej twg ho hu rau yus los tsuas yog hu kiag rau yus xwb ces yeej siv tsis tau mus lwm yam li. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb kuj rau rau siab ua nplej nyob rau xyoo no. Los txog kiag rau xyoo no noj peb caug ces Hmoob tuaj yuav nplej nyob rau hauv peb lub zos hauv ces kuv thiaj li pom hais tias lawv tuaj yuav nplej. Ces kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, lub xov tooj no los kuv twb siv ntev los lawm thiab lawv hu tuaj los twb tsis tshua hnov lus zoo heev. Es yog neb kam no no los neb ho muab ob hnab nplej coj mus muag es neb puas kam yuav ib lub xov tooj rau kuv? Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj hais tias yuav los yuav. Kuv twb khwv khwv ua ib xyoos ces yuav los cia seb mus hais seb lawv puas yuav es yuav los kuv niam nkawd mam li muab ob hnab nplej coj mus muag tso es yuav kom tau ib lub xov tooj rau kuv. Nyob rau lub sij hawm no ces kuv niam nkawd thiaj li muag tau ob hnab nplej ntawd nkawd kuj coj mus yuav tau ib lub niag xov tooj coj los rau kuv siv. Tiam sis lub xov tooj uas kuv niam nkawd yuav tshiab no rau kuv no los kuj yog lub niag xov tooj ais npos npais thiab xwb. Thaum nkawd yuav tau los kuj yog lub xov tooj uas dhov tau mees es mloog tau nkauj thiab thaij tau duab tej ntawd lawm, tab sis twb yeej siv tsis tau internet thiab. Tiam sis yus ruam ruam thiab npab npab noj ces yus zoo zoo siab tas zog li. Thaum kuv tau lub xov tooj no, kuv zoo siab heev, kuv zoo siab hais tias mloog tau nkauj lawm thiab ho thaij tau duab lawm thiab. Xyoo no noj peb caug ces kuv niam nkawd kuj yuav tau ib ce niag khaub ncaws Hmoob rau kuv thiab. Ces yus zoo zoo siab tas zog, noj peb caug xyoo no ces hnub xiab ib peb kuj tau pov pob nyob rau hauv peb lub zos. Kuj muaj cov niag me nyuam hluas nraug nyob tsis deb tsis ze ntawm peb lub zos ntawd kuj yeej yog tuaj nrog yus pov pob thiab tuaj nrog yus hais lus ua si. Thiab cov niag me nyuam tub uas nyob rau hauv zos hauv niaj hnub sib dag ces lawv kuj yeej yog pov pov pob nrog kuv tas zog. Ces nyob rau hnub xiab ob ntawd ces txawm muaj ib pab Hmoob tuaj. Ib pab Hmoob tuaj ces txawm muaj ob tug ntsia ntsia kuv tag ces lawv txawm ncaj qha los nrog kuv pov pob lawm. Ncaj qha los nrog kuv pov pob thiab los noog kuv lub npe thiab noog kuv lub xeem tag, ces kuv txawm qhia rau lawv. Thaum uas kuv qhia rau lawv tag ces kuv kuj noog lawv li npe thiab li xeem, thiab kuv kuj noog hais tias lawv nyob rau qhov twg tuaj. Ces lawv kuj hais rau kuv hais tias lawv nyob rau tom nroog tuaj. Lawv kuj qhia npe thiab qhia xeem rau kuv thiab lawv qhia lawv qhov chaw nyob rau kuv tag ces ua rau kuv zoo zoo siab hais tias Tseem muaj ib tug Hmoob nyob tom nroog tham kuv lawm thiab mas kuv haj yam zoo siab tshaj qub. Hnub no peb pom poj ib hnub, tav su kuv kuj tau coj lawv mus noj su rau tom peb lub tsev. Tiam sis kuv kuj txaj txaj muag hais tias ntuj, luag tej nyob tom nroog tuaj es ntshe luag tej muaj muaj thiab, luag tej nyob tej vaj tej tsev zoo zoo xwb, es luag tej tuaj saib yus no es yus tej vaj tej tsev phem phem es ntshe yuav txaj txaj muag rau luag tej thiab ntshe luag tej yuav xav li cas rau yus. Vim hais tias kuv xav hais tias ntshe lawv nyob tom nroog ces ntshe lawv yeej yog neeg muaj heev li es lawv thiaj nyob tom nroog. Thiab ua li hais ntawd, ib txwm yus nrog yus niam thiab yus txiv nyob ces kuj yeej yog ua teb li ua teb xwb, yeej tsis tau ua liaj li. Es nug zoj hais tias lawv ua liaj thiab lawv nyob rau tom nroog no xwb ces xav hais tias lawv ces muaj tiag tiag li lawm. Nyob rau lub sij hawm no ces kuv nug tau lawv li no ces kuv haj yam zoo siab thiab haj yam muaj siab rau tus Hmoob no lawm thiab ntag lauj. Kuv twb tsis paub hais tias lawv lam nyob rau tom nroog xwb los lawv kuj yeej yog txom txom nyem ib yam li peb thiab. Tiam sis lawv nyob rau tom nroog ces cov laus ho yug me nyuam tsawg zog, cov nyob rau tom npab noj thiab lawv ho txawj khwv zog ces lawv kuj ho ib nyuag kheev zog peb cov uas nyob rau tom npab noj no thiab. Ces kuv tsis paub ces kuv xav tias ntshe lawv muaj heev li no na thaum no na. Ces hnub ntawd sib noog tag thiab lawv kuj los nrog peb pov pob ib hnub. Lawv los nrog kuv pov pob pheej muaj cov niag me nyuam tub hluas uas nyob rau hauv peb zos hauv pheej los thab thab kuv thiab pheej los thab kom kuv nrog lawv pov pob no ces kuv yeej tsis kam nrog cov niag hauv peb zos pov pob li lawm ntag lauj ib hnub no na. Hnub no ces kuv txawm nrog cov Hmoob tuaj tshiab no pov pob ib hnub. Tsaus ntuj lawv yuav mus tsev ces txawm muaj ib tug thov kuv tus npawb xov tooj. Ces kuv txawm muab kuv tus npawb xov tooj rau nws ces nws txawm muab nws tus rau kuv thiab. Ces lawv txawm mus tsev lawm. Lawv mus tsev lawm hmo no kuv pw, kuv yeej tsis tsaug zog li. Tig loo sab tod los tsuas yog hais tias xav txog tus Hmoob no, tig loo sab tod los xav txog tus Hmoob no xwb. Thaum no ua rau kuv muaj muaj siab kawg nkaus rau tus Hmoob no. Thiab kuv xav hais tias ntuj, ib txwm nyob rau toj siab xwb, yog muaj hmoo es nws nyiam kuv tiag, es nws ho yuav kuv, es kuv ho tau mus nyob tom nroog lawm mas ntshe yuav zoo heev li. Thaum no mas kuv xav pes tsawg zaj los kuv yeej xav hais tias ua cas yuav muaj ib tug Hmoob nyob tom nroog nyiam kuv lawm, es kuv zoo siab ua luaj es nws ho puas nyiam kuv thiab. Kuv xav pes tsawg zaj los yeej yog kuv xav xaus nkaus rau tus Hmoob no xwb. Nyob rau tag kis sawv ntxov ces nws kuj tau hu xov tooj rau kuv. Thaum kuv lub xov tooj nrov ces kuv mus saib kiag yog nws tus npawb ces ua rau kuv zoo zoo siab hais tias tej zaum yeej yog nws nyiam kuv lawm thiab ntag es nws thiaj li hu rau kuv. Kuv txais kiag yog nws ces kuv zoo zoo siab. Tab sis thaum kuv mus txais kiag tau lub xov tooj ntawd ces kuv kuj tsis pom qab hais tias yus hais li cas rau nws lawm thiab. Thaum kuv xav mas kuv xav hais tias yog hais tias nws rov qab hu rau kuv los yog hais tias nws rov qab tuaj nrog kuv pov pob, ces ntshe kuv yuav hais txhua txhua lo lus nyob rau hauv kuv lub siab qhov uas kuv nyiam nws thiab qhov kuv ntshaw nws rau nws. Tiam sis thaum nws hu kiag tuaj rau kuv ces kuv yeej tsis paub hais tias xyov kuv yuav hais li cas rau nws li. Ces nws txawm nug kuv hais tias hnub no nej puas pov pob lawm? Kuv teb rau nws hais tias pov kawg, es hnub no nej puas tuaj lawm? Kuv hais li no rau nws ces nws txawm hais rau kuv hais tias xav tuaj kawg tab sis mas nej twb muaj hluas nraug lawm es nej cov hluas nraug khov khoo nej twb tsis laib nrog nej pov pob li. Kuv txawm hais rau nws hais tias yog hais tias tuaj ces rov qab tuaj nrog peb pov pob mas. Cov ntawd es yog cov niag me nyuam yaus nyob rau hauv peb lub zos xwb es twb tsis yog kuv cov hluas nraug. Kuv txawm hais li no rau nws ces nws txawm hais tias yog hais tias kuv tuaj no seb koj puas kam yuav kuv, yog koj kam yuav kuv ces mam tuaj, ho yog koj tsis kam ces tsis tuaj lawm, es yuav mus lwm qhov. Nws txawm hais li no rau kuv thiab ces kuv thiaj teb rau nws hais tias ntshe koj tsis nyiam kuv xwb os, yog koj nyiam kuv ces tuaj txog kuv yeej kam yuav koj, tab sis mas ntshe koj muaj hluas nkauj zoo zoo lawm es koj tsis kam yuav kuv xwb, thiab ntshe koj dag kuv xwb. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias kuv yeej hais tiag tiag li hos, yog hais tias koj kam yuav kuv ces mam li hais cov phooj ywg peb rov qab tuaj, ho yog hais tias koj tsis kam yuav kuv ces ntshe tsis tuaj lawm os. Nws hais li no rau kuv. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias kav tsij tuaj mas, kav tsij tuaj es yog koj nyiam kuv no los kuv yeej kam yuav koj. Ces nws thiaj hais rau kuv hais tias ua li ntawd mas cia ib pliag seb kuv hais cov phooj ywg seb lawv puas kam nrog kuv tuaj lawm. Yog hais tias lawv ho kam nrog kuv tuaj no los peb mam li tuaj, ho yog lawv tsis kam nrog kuv tuaj ces ntshe peb tsis tuaj lawm. Kuv hais tias ua li ntawd mas hais seb puas tau khub es rov qab tuaj nrog peb pov pob dua. Ces nws txawm hais tias ua li ntawd mas. Ces wb tham tas li ntawd ces kuv txawm xav hais tias npab yog hais tias nws kam yuav kuv no, ces ntshe kuv yeej kam yuav nws kiag xwb. Vim hais tias lawv nyob rau tom nroog thiab lawv ho ua liaj thiab xwb no ntshe lawv yuav muaj heev li. Zaum no yog nws kam yuav kuv ntshe kuv yuav tau ib tug txiv uas nyob tom nroog thiab ib tug txiv muaj muaj lawm. Ruam heev lawm lauj, nyob rau lub sij hawm no twb tsis paub hais tias xyov yuav luag zoo luag li cas. Es tsuas yog hais tias luag nyob rau tom nroog thiab luag ua liaj xwb ces txawm zoo zoo siab tas zog li. Kuv yeej tsis qab siab mus pov pob thiab tsis qab siab npaj yuav mus pov pob li. Kuv twb nyob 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 twb lig lig lawm ces twb tsis pom lawv tuaj, kuv mam xav hais tias ntshe lawv tsis tuaj lawm. Kuv thiaj mam li hnav khaub ncaws Hmoob, cov niag phooj ywg tuaj tos tos kuv thiab ces kuv mam li hnav khaub ncaws ces peb mam li mus pov pob. Ua cas peb nyuam qhuav mus txog zoj xwb ces nyuam qhuav mus nres zoj pov pob xwb ua cas lawv txawm sim tuaj thiab txawm sim rov qab tshwm zom zaws tom qhov qub lawm. Kuv ntsia kiag yog lawv mas ua rau kuv zoo siab heev lawm los kuv xav hais tias zaum no lawv rov qab tuaj lawm ces kuv yuav rov qab pom dua tus Hmoob no ib zaug ntxiv. Lawv tuaj nres kiag tsheb xwb ces lawv txawm ncaj qha los nrog kuv pov pob lawm. Ces kuv hais rau lawv hais tias nej twb tuaj lawm los? Nws hais tias tuaj lawm mas. Kuv hais tias tuaj lawm ces los peb pov pob. Yog li ntawd peb nyuam qhuav pov pob zoj tsis ntev xwb ces tus hluas nraug ntawd txawm hais rau kuv hais tias pov pob los laj laj sawv li es koj puas kam peb mus ncig saib nej lub zos no thiab peb mus ua si nram ntug dej? Yog li ntawd kuv hais tias mus los mus, ces kuv thiaj li tau nrog lawv mus ua si thiab mus ncig saib peb lub zos. Thaum no nws kuj hais rau kuv hais tias tuaj txog lawm ces yuav koj xwb lauj, koj twb hais li ntawd es peb thiaj tuaj. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias yuav los yuav xwb tiag, ntshe koj tsis yuav kuv xwb. Nws hais tias yuav hos. Ces hnub no peb ua si ib hnub no ces yuav tsaus ntuj ces nws txawm hais tias tsam ib pliag koj niam lawv pom ces cia peb mus ib pliag tso, tsaus ntuj peb mam li rov qab los nrog koj nyob, es yog koj kam yuav kuv ces peb mus xwb. Kuv txawm hais rau nws hais tias ua li los ua li los mas. Ces lawv txawm mus lawm. Kuv yeej tsis xav hais tias ntshe nws yuav hais tiag rau kuv. Kuv xav hais tias ntshe nws lam dag kuv xwb os. Ntshe nws twb pom peb txom txom nyem thiab nws lam dag kuv xwb es ntshe nws yeej yuav tsis yuav kuv tiag. Ho yog hais tias nws yeej yuav kuv tiag no los ntshe kuv yeej yuav kiag nws thiab. Kuv lub siab xav ces kuv yeej xav tau li no lawm. Ces ib pliag peb twb tsis tau noj hmo ces nws twb rov qab hu xov tooj rau kuv. Nws rov qab hu xov tooj rau kuv hais tias peb puas tau noj hmo, kuv hais rau nws hais tias tab tom yuav noj xwb. Nws tias yog li ntawd ib pliag nws mam li los. Tib pliag zoj xwb peb nyuam qhuav noj mov ntsaig cia zom zaws xwb ces nkawd txawm sim los nyob nram zoov tos. Ces los tos thiab nyob nram zoov ces kuv niam thiab kuv txiv lawv mus pw tag, cov yau mus pw tag. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias yog koj kam yuav kuv ces tuaj wb mus. Nws hu xov tooj li ntawd rau kuv ces kuv txawm qhib qhov rooj mus saib ces nkawd twb sawv nraum zoov tos lawm. Ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias yog koj kam yuav kuv ces mus, ho yog koj tsis kam yuav kuv ces kuv mus ntshe kuv tsis tuaj lawm. Nws txawm hais li no rau kuv ces kuv txawm ntshai hais tias ib tsam ces nws mus nws cia li tsis tuaj lawm tiag thiab no na. Kuv thiaj hais tias yuav los yuav xwb. Nws kuj hais rau kuv hais tias yog yuav tiag ces mus no ces kuv thiaj li tau nrog nws los mus lawm. Thaum uas kuv los mus txog rau ntawm lawv lub tsev ces ua cas kuv niam xav, thaum kuv tsis tau yuav nws ces kuv niam xav hais tias ntshe lawv yeej yog neeg muaj muaj npaum ub npaum no li thiab no na. Tiam sis los txog ntua rau hauv lub tsev ua li cas lawv kuj tsis yog ib tsev neeg uas muaj muaj npaum cas thiab. Tiam sis hais txog qhov txom nyem ces lawv yeej yuav tsis txom nyem cuag peb. Tiam sis kuv yeej xav lawm hais tias kav liam, txawm tsis yog neeg muaj los yeej tsis ua li cas, tsuav nws kam yuav kuv xwb. Thaum uas nws kam yuav kuv no ces ua rau kuv zoo zoo siab tshaj plaws li. Tiam sis kuv los txog ces kuv twb tsis paub hais tias kuv tus txiv no nws yog ib tug neeg uas tawv tawv ncauj tas zog, es niam pog thiab txiv yawg lawv twb hais tsis tau nws. Lawv twb muab nws xa mus kawm ntawv txawv nroog tab sis mas nws twb tsis kam kawm es nws dwb dwb tawv tawv tas zog lawv twb hais tsis tau. Ces nws thiaj li ua ib siab tawm ntawv los. Tiam sis lub sij hawm uas nws tawm ntawv los no no ces nws tseem mus ua zog tsav tsheb nyob rau hauv npaum li xav lawm thiab. Ces kuj yog hais tias nws kuj khwv tau me ntsis nyiaj thiab. Tiam sis nws yeej dwb dwb tawv tawv kawg nkaus ces lawv twb yeej hais tsis tau nws li, tsuas yog hais tias nws mus khwv nyiaj es kom tau rau nws siv li ntawd xwb. Ces txij li thaum uas kuv los yuav kuv tus txiv no ces nws kuj ho yog mus ua zog tsav tsheb nyob rau hauv npaum li xam li ntawd ces wb kuj muaj me ntsis nyiaj siv thiab, yuav kom muaj muaj li luag lwm leej lwm tus cov luag muaj muaj ces yeej tsis muaj, tab sis yog yuav muab piv li thaum uas nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob ces kuv yeej kheev zog lawm. Thiab hais txog kev ua liaj ua teb los kuv yeej kheev zog lawm thiab, rau qhov hais tias nrog kuv niam lawv nyob mas hnub twg los yeej yog ev kawm mus pem teb, hnub twg los yeej yog ev kawm mus pem teb thiab mus teb los yeej yog mus taw xwb. Ces ho thaum kuv los yuav kuv tus txiv no ces kuj yog ua liaj thiab kuv tus txiv kuj yog mus khwv tau nyiaj me ntsis ntawd ces yeej ib nyuag kheev zog thaum kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob lawm thiab. Ces kuv los yuav tau kuv tus txiv no tau li muaj plaub tsib lub hlis ntawd xwb ces kuv txawm muaj ib qho me nyuam lawm. Thaum uas kuv muaj ib qho me nyuam no ces wb kuj sib yuav tau plaub tsib lub hlis ntawd ces kuv tus txiv mus ua zog khwv nyiaj los kuv tus txiv twb tsis tshua nqa nyiaj los tsev li lawm thiab na. Kuv tsis paub hais tias xyov yog ua li cas rau nws lawm. Ces nws mus khwv tau nyiaj txog hli es nws lav nyiaj los kuv noog nws ces nws yeej hais tias nyiaj tsis tawm es tsis tau nyiaj. Nws yeej hais li no rau kuv xwb. Zaum twg noog los nws pheej hais li, zaum twg noog los nws pheej hais li xwb ces kuv txawm xav hais tias yog ua li cas lawm. Ces kuv niam thiab kuv txiv, yog niam pog txiv yawg ntawd na, ces kuj hais tias kuv tus txiv no kuj yog ib tug neeg dwb dwb tawv tawv thiab zais zais siab tas zog. Thaum no ces kuv plab me nyuam los loj zuj zus tuaj, kuv thiaj li hais rau nws hais tias, koj mus khwv tau nyiaj los koj tsis txhob muab siv hav heev thiab, es koj yeej paub lawm hais tias wb muaj me nyuam lawm es nyob tsam los so me nyuam ces ho tsis tau nyiaj siv. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias mus khwv es twb tsis tau li thiab lawv twb tsis caij nyiaj li ces twb tsis muaj nyiaj li. Lawv yeej tsis tau caij nyiaj ces yeej tsis muaj nyiaj, nws yeej hais li no rau kuv tas li xwb. Ces los yug kiag kuv tus me nyuam no los nws yeej hais li ntawd nkaus nkaus xwb na. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm muab nws cem hais tias ua cas nws yuav mus dag ua luaj. Nws tej phooj ywg uas nrog nws mus ua ke ntawd es twb lav nyiaj tag, lav nyiaj tau ob peb lub hlis no nws pheej hais tias nws lav tsis tau nyiaj xwb yog ua li cas lawm. Niam pog thiab txiv yawg nkawd muab nws cem ces nws txawm nrog niam pog thiab txiv yawg nkawd sib sib ceg ces thaum uas kuv los yug kuv tus me nyuam no tag ces niam pog thiab txiv yawg nkawd hais nws los nws yeej tsis yuav yeej tsis mloog li lawm ces niam pog thiab txiv yawg nkawd thiaj li hais rau wb hais tias nyob ua ke los nyuaj nyuaj li thiab kuv tus txiv los nkawd hais twb tsis yuav li ces kav liam tso cia wb mus ib lub tsev wb mus nyob wb seb zoo li cas. Yog hais tias nws pom kev txom nyem lawm seb nws puas hloov. Lawv hais li no ces nws txawm hais tias nyob los wb mus nyob wb no ces wb thiaj li tau mus ua ib lub me nyuam tsev rau wb nyob wb lawm. Lub sij hawm no ces wb kuj tsis muaj liaj muaj teb ua noj thiab ces niam pog thiab txiv yawg nkawd kuj muab tau ob peb zeg liaj rau wb ua. Los kuv tus txiv no kuv tsis paub hais tias yog ua li cas li lawm nyob rau ntu no. Kuv tus me nyuam kuj muaj li tsib rau lub hli ntawd lawm thiab kuj loj tsawv tsawv lawm thiab, tab sis mas kuv tus txiv yog ib tug neeg leej leeb tas zog li nyob rau lub sij hawm no. Niam pog nkawd muab tau ob peb zeg liaj rau wb ua los kuv tus txiv nkees nkees ces kuv tus txiv hais tias mam khwv noj xwb es kav liam tej liaj ntawd ces tsis ua li. Thaum no ces niam pog lawv muab xyoo no muab ob peb zeg liaj no rau wb ua ces wb ua tsis tau ces nws pheej tsis kam mus ua ces wb ua tsis tau. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd chim ces lwm xyoo nkawd yeej tsis kam muab liaj rau wb ua li lawm thiab nkawd hais tias yog tias wb xav tau noj ces kom wb mus nrhiav teb ua es wb thiaj li tau noj. Yog li ntawd xyoo no wb thiaj li tau mus ua ib daim teb nyob rau hauv lawv ib lub tshav nyuj. Lawv lub tshav nyuj no ces lawv kuj tseem tso nyuj tas zog li thiab tab sis mas lawv kuj hais tias yog wb mus ua los wb mus ua wb, tiam sis kom wb xov wb vaj kheej es yog hais tias wb xov wb vaj kheej wb xov laj kab tsis zoo es nyuj ho los noj tag lawm thiab ces kav liam wb xwb lawv yeej tsis them wb. Es yog wb yuav ua no los kom wb mus xov vaj kheej ces wb ua wb. Xyoo no wb kuj mus luaj daim teb nyob rau hauv lawv lub tshav nyuj no ces kuv tus txiv los kuj yog nkees nkees tshaj plaws li. Kuv tsis paub hais tias yog ua li cas rau nws li lawm. Ces mus xov tej laj kab ntawd es yus dai rawv me nyuam los yeej tsis mus pab yus xov laj kab li. Mus xov laj kab ces ua li hais os, nyuj ib sij dim los noj ib lwm, nyuj ib sij dim los noj ib lwm ces xyoo no wb yeej ua tsis tau nplej li thiab na. Ces nws yeej tsis kam mus nrog kuv ua teb li, ces nws tsis kam mus xauv laj kab li, ces kuv mus xauv laj kab xwb ces nyuj los noj hav heev ces xyoo no wb tsuas ua tau 10 hnab nplej xwb. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog nws tsis kam ua teb ces seb nws puas kam rov qab mus ua zog dua, es kom yog nws kam ces nws rov qab mus ua zog tso es thiaj li tsis nyuab nyuab vim tias mus ua teb los tsis muaj liaj muaj teb ua ces mus ua hauv luag tej tshav nyuj xwb ces nyuj los noj los luag twb tsis them yus. Ces kuv tus txiv yeej tsis kam mus hauj lwm li lawm thiab na nyob rau lub sij hawm no na. Ces xyov yog nws haus yeeb lawm thiab los xyov yog ua li cas li. Lub sij hawm no ces kuv thiaj li pib txom nyem zuj zus. Los rau xyoo tom qab los ua cas kuv yuav muaj me nyuam zoo ua luaj, kuv txawm sis rov qab muaj ib plab me nyuam lawm thiab. Kuv tus me nyuam hlob kuj yog ib tug me nyuam tub tab sis nws nyuam qhuav muaj li ib xyoos ntau xwb ces kuv twb rov qab muaj ib plab lawm thiab. Kuv tus txiv yeej tsis pab kuv li, ces kuv thiaj li tau mus nrig nplooj tsawb thiab mus ntov pob tsawb coj los mus muag. Thaum uas kuv coj los mus muag no, ces tsuas yog hais tias muag tau nyiaj tsawg tsawg xwb, ces kuv muab yuav xab npum ntxhua khaub ncaws thiab muab yuav ntsev noj yuav peeb nua noj xwb ces nyiaj twb tag lawm. Ib as thiv no ces kuv tsuas yog hais tias mus de hnub vas xuv thiab vas xaum es los mus muag rau hnub vas thiv ntawd xwb ces yeej tau nyiaj tsawg tsawg xwb. Ces kuv tus txiv yeej hais rau kuv hais tias kuv khwv nyiaj heev tag npaum ntawd es yog ua li cas, kuv khaws tsis tau nyiaj li, kuv muab nyiaj ua li cas tag lawm. Nws los thov nyiaj thaum twg kuv muab tsis tau rau nws ces nws yeej ua hav heev thiab nws yeej cem cem kuv li no tas zog li. Kuv txawm hais rau nws hais tias kuv mus ntov pob tsawb muag thiab mus de nplooj muag xwb, es yuav ua li cas tau nyiaj npaum li cas na es koj yuav hais li koj rau kuv. Me nyuam twb tsis muaj ib daim khaub ncaws hnav li es kuv mus muag ib ob taj laj no ces kuv tsuas yuav ib leeg ib daim niag khaub ncaws xwb es kuv twb khwv tsis tau nyiaj. Kuv hais li no rau nws ces nws cem cem kuv tas zog. Los rau xyoo no lawv tsis pub wb ua teb nyob rau hauv lawv lub tshav nyuj lawm thiab. Ces kuv yeej tau mus muag li no pem taj laj tas li. Mas kuv tus txiv los thov nyiaj ib zaug no mas kuv yuav tsum muab kom tau li ntawm 40 thiab 50 phav rau nws mas nws thiaj li zoo siab xwb. Muaj qee zaum nws los thov ces kuv tshuav nyiaj me ntsis ces kuv kuj cev tau rau nws. Ho muaj qee zaum es kuv mus taj laj los txog es ho tsis muaj khoom noj hauv tsev es kuv ho yuav yam puav los siv hauv tsev lawm thiab ces nws los ces kuv tsis muaj nyiaj rau nws ces nws yeej cem cem kuv thiab nws ua hav heev rau kuv tas zog. Muaj ib zaug nws los thov nyiaj ces kuv hais tias kuv tsis muaj lawm. Ces nws txawm muab kuv ntaus sab sab nyob rau zaum no na. Nws txawm muab kuv ntaus sab sab nyob rau zaum no hais txog qhov sib ceg xwb ces los rau thaum wb nyob wb no ces wb yeej sib ceg tsis paub hais tias pes tsawg lwm li lawm. Tab sis yuav kom nws muab kuv ntaus sab sab li zaum no ces kuj yeej tsis tau muaj ib zaug li. Nyob rau zaum no ces nws thiaj li tau muab kuv ntaus sab sab tas zog ces nws hais rau kuv hais tias nws tsis yuav kuv lawm, es kom kuv niam thiab kuv txiv nyob rau qhov twg ces kuv kav tsij mus, es nws yeej tsis yuav kuv li lawm, nws hais li no rau kuv. Nws cem cem kuv ces kuv thiaj li tau khiav tuaj mus rau tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais rau kuv hais tias nyuam qhuav ib zaug xwb, es kom nws tuaj ces hais ib tug kwv tij tuaj es muab sib tham tso, muab sib kho tso kom kuv rov qab mus ib zaug ntxiv seb zoo li cas. Twb tsis yog hais tias kuv twb khiav tuaj ntau ntau zaus lawm, es kuv nyuam qhuav tuaj zaum no xwb ces kom kuv mloog lawv hais tso kuv rov qab mus es rau rau siab mus khwv, rau rau siab mus ua noj ua haus es tsis txhob sib ceg. Es rov qab mus zaum no lawv hais seb nws puas hloov, yog tias tsis hloov ces lwm zaus kuj ua li cas los mam ua. Thaum no ces kuv tuaj nyob tau ib as thiv ces nws kuj coj peb ib tug txiv ntxawm nrog nws tuaj tos kuv. Ces peb kuj tau muab sib tham muab sib kho lawm. Kuv niam lawv kuj hais rau kuv hais tias ua lub neej rov qab mus ua ib tug poj nrauj yeej tsis zoo, es yus ntsuas zoj yus lub neej tseem nyob tau ces kav tsij lam nyob es thiaj li luag tej thiab chaw thiaj tsis hais hais yus. Thaum no tus hais li cas rau kuv los kuj muaj, ces kuv kuj coj lawv cov lus coj los mus xav txhij xav txhua. Kuv rov qab los ces kuv kuj rau rau siab rov qab los mus khwv thiab rov qab los mus ua noj ua haus nyob zoo li qub. Tiam sis kuv tus txiv no yog ib tug txiv ua siab nyo nyoo heev li. Yog thaum twg hais tias nws los taib nyiaj mas koj yuav tsum muaj rau nws tas li xwb mas thiaj li, ho yog hais tias tsis muaj ces nws yeej cem yus npaum ub npaum no. Kuv rov qab los wb kuj yeej sib ntaus ob peb zaug thiab wb yeej sib ceg ob peb zaug lawm. Tab sis kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias kom kuv ua siab ntev xwb. Phem zoo los yus twb muaj yus tej niag me nyuam lawm es yus ua li cas? Tso rau nws los nws yeej hlub tsis tau, ho tso rau kuv los kuv yeej hlub tsis tau. Es kom kav tsij ua siab ntev, vim rau qhov hais tias muaj tej me tub me nyuam lawm ces kav tsij ua ib siab mus nyob. Thaum no muaj ib hnub peb mov noj tag nrho, ces txawm muaj ib tug viv ncaus nyob rau ntawm peb zos sab tid, nws kuj hais rau kuv hais tias seb kuv puas kam mus nrog nws ua teb, yog kuv kam nrog nws ua teb ces kuv yuav nyiag los nws muab nyiag, ho kuv ho yuav txhuv noj los nws ho muab txhuv noj rau kuv. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias ua li los ua li mas, ob hnub no los peb twb tsis muaj mov noj lawm thiab es yog nws kam ces kuv nrog nws mus ua teb. Ces hnub ntawd kuv txawm nrog nws mus ua teb. Tab sis wb mus ua teb ces nws qhov teb kuj yog tshuav tsawg tsawg lawm xwb thiab ces wb mus ua teb twb tsis tsaus ntuj. Ces wb kuj tau los tsev, ces wb los noj su tag nyob rau tim nws lub tsev. Ces nws kuj yawm tau ib qho txhuv rau kuv. Tab sis tom thawj ntuj ho los nag loj loj tas zog ces thaum no kuv ho coj ob tug me nyuam thiab lauj. Thaum no mas kuv twb los yug tus me nyuam thib ob lawm na. Kuv ho muaj ob tug me nyuam thiab ces nws hais rau kuv hais tias ntuj los nag loj loj li es kom peb cov niam tub kav tsij nkaum nag tu tso mam los mus tsev. Ces nws hais li no rau kuv ces kuv hais rau nws hais tias ntuj ho los nag loj loj li thiab kuv ho coj ob tug me nyuam thiab ces cia kuv nrog nws nyob tso es ntuj los nag tu tso peb cov niam tub mam los mus. Ces kuv txawm nrog nws nyob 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 ntuj tu nag ces twb yog 5 moos yav yuav tsaus ntuj ntawd lawm. Ces ntuj mam li los nag tu zog ces kuv mam li sawv kev tim nws lub tsev los. Thaum no ces kuv ev ib qho txhuv thiab kuv ho ev kuv tus me nyuam me thiab tuam kuv tus me nyuam loj sab tes. Thaum no peb los txog tsev ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, ua cas koj mus dab tsi, koj yuav mus dab tsi ib hnub no koj yeej tsis paub los li na? No ces kuv hais rau nws hais tias kuv mus nrog tus viv ncaus tim ua teb lawm xwb. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias koj yeej tsis paub hais tias hauv lub vaj lub tsev no tsis muaj mov noj li los? No ces hnub ntawd peb yeej tsis muaj mov noj lawm tiag na ces ntshe nws nyob ib hnub hauv tsev ntshe nws tshaib plab heev ces kuv los txog ntua xwb ces nws npo taws ces nws thiaj li cem kuv heev heev. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias kuv twb yeej los ntxov kawg tab sis mas los txog ces peb noj mov tag twb yuav los tsev no tab sis ntuj ho tseem los nag lawm thiab. Es kuv ho coj ob tug me nyuam es kuv thiaj tsis tau los xwb es ua cas koj yuav cem kuv ua luaj? Nws hais rau kuv hais tias, koj puas paub hais tias qhov txhuv no na, ntshe yog koj mus muab koj lub cev pauv los xwb na, es tej txhuv no koj tseem nqa los mus tsev ua dab tsi? Kuv hais rau nws hais tias koj txhob hais li koj mas, lub neej no koj twb tsis nrog kuv khwv li es wb twb tsis muaj mov noj, es kuv thiaj li mus ua zog es thiaj li tau qhov txhuv no los xwb es koj txawm yuav hais li koj rau kuv thiab. Nws chim heev heev ces nws tau muab kuv qhov txhuv ntawd tib ntsawg rau hauv av ces kuv qhov txhuv ntawd kuj nchuav tag. Nchuav tag mus xyaw av ces kuv quaj quaj ces kuv txawm mus muab cov niag txhuv yawm yawm coj los mus tso hauv lub niag vab. Ces kuv tus txiv txawm hais tias cov txhuv no yog koj tseem khaws los thiab ces koj kawg tuag kiag xwb na. Kuv quaj quaj ces kuv hais tias twb tsis muaj mov noj lawm, es tshuav ob tug me nyuam thiab es koj yuav hais dab tsi li koj? Es ib chim me nyuam yuav noj mov koj yuav muab dab tsi rau me nyuam noj na koj txiv? Kuv hais li no rau nws ces nws cem cem kuv ces nws kuj muab kuv ntaus zaum no sab tshaj plaws li. Nws muab kuv ntaus sab tshaj plaws nyob rau zaum no kuv quaj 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 quaj, nws hais rau kuv hais tias yog hais tias tsis xav tuag ces kav tsij ntsiag kiag xwb, ho yog hais tias xav tuag ces kav tsij quaj tiag. Nws muab kuv ntaus cuag tsis yog neeg, nws muab kuv ntaus cuag li kuv yeej yog pob ca pob ntoos tej xwb. Nws yeej tsis paub hais tias kuv yog tib neeg, nws yeej tsis paub hais tias nws hlub kuv li lawm nyob rau lub sij hawm no. Nws muab kuv ntaus tag ces kuv quaj quaj ces nws tawm mus nraum zoov ib pliag ces kuv khaws cov txhuv ntawd tag ces nws mus zog ib pliag xwb nws txawm sim rov qab los thov hais tias kom kuv muab ib qho nyiaj rau nws. Kuv hais rau nws hais tias kuv twb tsis muaj nyiaj lawm, tau ob peb hnub no los kuv twb tsis tau mus muag khoom es thiaj tsis muaj mov noj, es kuv thiaj li mus ua zog es tau qhov mov ntawd xwb. Es yog nws yuav yuav no los seb nws puas kam es nws coj qhov txhuv ntawd coj mus muag rau nws xwb. Ces los rau lub sij hawm no yeej hais lo lus tag nrho hais tias kuv tus txiv no yeej yog ib tug neeg uas quav yeeb quav tshuaj lawm na. Nws yeej quav yeeb quav tshuaj lawm ces nws yeej tsis muaj nyiaj siv li, muaj npaum cas los nws yeej coj mus txhawm zias yuav yeeb yuav tshuaj rau nws haus xwb. Kuv hais li ntawd rau nws ces nws saib hais zoj hais tias kuv yeej tsis muaj nyiaj muab rau nws lawm tiag. Ces nws thiaj li nqa qhov txhum ntawd mus, nws mus zoj tib pliag los xwb ces nws txawm hais tias kom kuv ua mov noj. Ces kuv hais tias tsis muaj mov lawm es nws twb coj txhum mus tag lawm ces tsis muaj lawm. Nws cem cem kuv ces kuv thiaj li tau mus thov ib qho tom niam pog lawv los coj los mus ua rau peb cov niam txiv tub noj nyob rau hmo ntawd. Nyob rau tsis ntev tom qab peb twb tsis muaj nyiaj siv li ces kuv thiaj mus de nplooj tsawb ib hnub coj los mus muag. Kuv mus de nplooj tsawb coj los mus muag ib hnub ces kuv nyuam qhuav tau 50 phav xwb ces kuv coj los yuav ib qho txhuv noj tag lawm thiab. Ces nws rov qab los thov nyiaj dua ces kuv hais tias kuv tsis muaj nyiaj muab rau nws lawm. Ces nws txawm cem cem kuv ces nws muab kuv ntaus zaum no sab sab plaws ces nws yeej hais tias nws yuav tsis yuav kuv zaum no li lawm thiab. Ces kuv yeej raug nws tsim txom los tau ib lub xyoos no lawm ces kuv tu siab heev li. Kuv tu siab txhua tsav txhua yam, kuv tu siab rau nws tus kheej, kuv tu siab hais tias ua cas kuv twb ntshaw lub neej muaj, kuv twb ntshaw lub neej zoo es kuv tseem tau tus txiv zoo li no thiab. Thaum no nws cem kuv thiab nws muab kuv ntaus sab sab, kuv twb yuav luag tuag nyob rau zaum no. Nyob rau zaum no ces nws muab kuv ntaus ces niam pog thiaj li tau tuaj pom. Niam pog tuaj pom ces nws tseem rau siab ntso muab kuv ntaus ces niam pog thiaj li cheem nws thiab thiaj li muab nws rub rhe tawm. Niam pog thiaj li nug kuv hais tias, Nyab, koj ua li cas rau tub es tub yuav muab koj ntaus sab tag npaum no na? Kuv quaj quaj ces kuv teb rau niam pog hais tias, Twb yog nws los thov nyiaj, kuv tsis muaj nyiaj muab rau nws lawm nws thiaj muab kuv ntaus xwb. Ces niam pog nkawd muab nws cem cem ces nws ua hav heev rau niam pog ces nws hais rau niam pog hais tias, yog hais tias lawv tseem xav xav yuav kuv ces kom niam pog lawv coj kuv mus nrog niam pog nyob, ho nyob li nws ces nws tsis yuav kuv lawm. Nws cem niam pog hav heev ces txiv yawg tuaj los nws cem txiv yawg hav heev tas zog thiab. Ces txiv yawg nkawd hais ntau los nws tseem yuav rov qab muab kuv ntaus dua thiab ces txiv yawg nkawd thiaj hais rau kuv hais tias, nkawd tus tub ces nkawd yeej paub lub siab lub ntsws tag lawm, es tam sim no yeej paub hais tias nws tsis yog neeg zoo lawm, ntshe nws yeej yuav lwj yuav liam li no mus xwb. Es nyob ntawm kuv, yog kuv xav hais tias kuv yuav ua ib lub neej kom zoo thiab kuv xav tau lub neej zoo, ces kom kuv kav tsij rov qab mus es mam li ua tib zoo mus xaiv dua es seb puas tau tus neeg zoo xwb. Ho nyob li ntawm nkawd tus tub ces nkawd yeej hais tsis tau lawm es ntshe yeej yuav tsis zoo. Nkawd thiaj li tso lus li no rau kuv, ces kuv tu tu siab, kuv muab xav los mus hais tias nws twb yeej tsim kuv los mus tas li xwb. Kuv lub neej no, kuv xub ua ib siab tso nws thaum uas kuv muaj ob tug me nyuam no. Nyob ntxiv mus los yog hais tias nws pheej coj li no xwb ces kuv yeej tsis tau lub neej zoo ua thiab nyob tsam kuv ho muaj me nyuam coob zuj zus tuaj ces haj yam yuav nyuaj rau kuv. Nws los nws yeej hais tias nws yeej tsis yuav kuv li lawm ces nws yeej muab kuv tsim txaus nkaus li lawm thiab. Thaum no ces kuv tu siab nrho zaum no thiab niam pog nkawd ho tso lus rau kuv lawm thiab ces kuv thiaj li tau khiav tuaj rau tom kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj nug hais tias yog ua li cas ces kuv kuj tau piav txhua yam rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd li uas kuv tau muaj teeb meem rau kuv lub neej. Thiab kuv hais tias niam pog thiab txiv yawg nkawd kuj tso lus rau kuv thiab es kuv thiaj li tuaj. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj hais tias yog li ces kav liam, yog kuv yeej ntsuas kuv lub neej es kuv yeej paub hais tias mus tsis taus lawm ces nyob ntawm kuv xwb. Nkawd tsis yog tus nrog kuv ua neej ces nkawd tsis paub. Kawg nkawd yeej xav kom kuv zoo los kawg tsis zoo lawm ces nyob ntawm kuv txiav txim seb kuv puas tseg tau kuv tus txiv xwb. Kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv li cas los ntshe kuv yeej yuav ua ib siab tso tseg kom tau. Vim hais tias kuv raug nws tsim txom dhau lawm ces kuv lwj siab tu siab dhau heev lawm. Nyob rau zaum no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais tias yog li ntawd ces kom hu lawv tuaj es tsis yuav lawm los kav liam, es cia mam li nyias mus nyias, nyias mam li mus xaiv dua. Ces nws zoo zoo siab thaum uas kuv niam thiab kuv txiv lawv hu xov tooj mus hais tias yuav nrauj kuv, es yog lawv tsis yuav kuv lawm ces kom tuaj nrauj xwb. Es txhua tsav txhua yam ces seb nyob ntawm wb lub neej wb mus ua neej tau npaum no xyoo es seb wb khwv tau dab tsi. Ces nws kuj hais tias wb yeej tsis muaj yam dab tsi li, tab sis mas txhua tsav txhua yam nws yuav tsis muab rau kuv. Ces thaum no kuv lwj siab dhau lawm ces kuv kuj tau hais rau lawv hais tias nws tsis muab los kav liam, nyob li ntawm ob tug me nyuam nws muab rau kuv los kuv ho yuav, Nws tsis muab los kuv yeej tsis yuav, es kav liam kuv muaj plab kuv mam rov mus yug dua. Kuv hais li no rau lawv xwb. Ces nws yeej tsis pub kuv nqa kuv cua khaub ncaws los li na, txhua txhua tsav txhua yam. Kuv tej khoom phij cuam yav tag los es wb sib yuav, kuv niam thiab kuv txiv kwv tij neej tsa phij cuam rau kuv ces nws yeej tsis pub kuv nqa los li, nws hais tias tej ntawd ces nws yuav yuav xwb. Kuv thiaj li hais tias kav liam, tsuas yog hais tias kuv dim nws xwb es kuv hnav kuv daim tiab ntawm qhov quav tawm xwb los kuv yeej txaus siab, es kuv txaus siab tso txhua tsav txhua yam tso tseg rau nws es kuv mam li rov mus khwv dua, kuv yeej tsis yuav ib yam dab tsi li. Yog li ntawd kuv tej me ris me tsho hnav los kuv yeej tso plhuav tseg rau nws tag nrho, ces kuv cia li hnav tib ce khaub ncaws tawm xwb. Ces kuv tso tag nrho txhua tsav txhua yam rau nws ces kuv ob tug me nyuam no los yeej yog ob tug me nyuam tub tag nrho xwb, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, tus hlob ces nws tsis kam muab rau kuv es nws yuav yuav, ho tus yau tseem yau yau li, es yog kuv kam ces kom kuv coj los tu. Kuv hais tias ua li ntawd los ua li ntawd, ob leeg yug lawm ces kuv tu ib tug los kuv mam li tu, kuv tu ib tug koj tu ib tug. Kuv txaus siab tso txhua tsav txhua yam rau nws tag nrho, kuv rov qab los mus ua ib tug hluas nkauj nyob. Thaum no ces kuv thiaj li dim plaws txoj me kev lwj siab lawm ib tsoom phooj ywg. Kuv lub neej lwj siab kuj yog ib lub neej uas tu tu siab thiab lwj lwj siab tshaj plaws. Tiam sis txij li thaum uas kuv muab nws tso plhuav tseg es kuv rov qab los ces kuv kaj siab lawm hov ntau. Kuv mam li rov qab los khwv, rov qab los tu kuv tus me nyuam los rau lub sij hawm no kuv kuj muaj vaj muaj tsev nrog luag nyob lawm thiab. Ho kuv tus txiv ces kuj hnov zej zog hais tias nws quav yeeb quav tshuaj loj heev li, es kuv tus me nyuam ces yog nrog niam pog lawv nyob xwb. Muaj tej thaum nws mus tsheej hli mas nws thiaj mam los tsev ib zaug, tsis paub hais tias xyov yog nws mus qhov twg li. Tiam sis kuj zoo hais tias kuv muab nws nrauj kiag lawm. Yog hais tias kuv tsis txhob nrauj nws, kuv tseem tsis tau nrauj nws ntshe kuv tseem yuav lwj siab tshaj qhov no ntxiv los xyov yog kuv twb yuav tsis muaj txoj sia nyob lawm thiab. Yog li ntawd kuv thiaj li tau muab kuv lub neej coj los mus piav rau ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom viv ncaus nrog kuv mloog ua ke cov uas tau lub neej lwj lwj siab ib yam li kuv, es kom ua tib zoo xaiv tsis txhob zoo ib yam li kuv nyob rau lub neej thaum ub, es tsis ua zoo xaiv es kuv thiaj li ua lub neej yuam kev tshua zoo li no. Yog li ntawd kuj zoo siab thiab ua tsaug ntau uas nej txhua leej txhua tus tseem los pab txhawb nqa kuv zaj ntawm no thiab. Thaum kawg no kuv Paj Muas Tsav muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav noj qab nyob zoo, thiab nej tseem yuav pab kuv los mus mloog kuv zaj txuas ntxiv tom ntej no thiab. Muaj lus zoo siab thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los sis yog ib tsoom saib ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua.